Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тенӗ ваттисем. Ҫакна асра тытса республикӑри паллӑ пулӑмсене ӗмӗрлӗхе ҫырса хӑварас, ҫынсене тӑван халӑх, тӑван халӑхӑн чун пуянлӑхне упрама хӑнӑхтарас, Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсем пирки пӗлтерес тӗллевпе республикӑра пӗрремӗш летопиҫ календарьне пичетлесе кӑларчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци библиотекинче пахаларӗҫ. Летопиҫ календарӗ халь-хаҫҫӑн кӑна пичетленсе тухнӑ. Сӑрӑ шӑрши те сӗвӗрӗлмен-ха. Чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тупса палӑртас тӗллевпе пӗр ҫулталӑк тӑрӑшнӑ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе пурнӑҫлама республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ, министерствӑсемпе ведомствӑсем, гуманитари наукисен институчӗ, тӗрлӗ архивсем, Чӑваш наци библиотекипе музейӗ хутшӑннӑ. Вӗсен представителӗсем календаре пахалама наци библиотекине пуҫтарӑнчӗҫ. Кӗнеке ҫӗр ҫинче пурӑнакан мӗн пур халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ҫак календарь пӗлтерӗшӗ пысӑк. Пирӗн валли, республика валли, шкул ачисем валли, хӑнасем валли, кам пирӗн пата хӑнана килет. Ҫак календаре вӗсене парнелесессӗн, ҫак календаре тытса вуласассӑн пӗлме пулать. Веҫех пирӗн республика ҫинчен, халӑх ҫинчен, пирӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен. Ҫавӑнпа та эп шутлап, ҫак ӗҫ ӗнтӗ вӑл пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Архивра нумай ларнӑ ку юмах ҫырасси мар, мӗншӗн тесен датисем, хушамачӗсем, вӗсем пурте архивран илнӗ самантсем. Ҫавӑнпа та ҫак календаре тума ҫӑмӑл мар пулнӑ. Паянхи кун Госсовет 100 экземпляр илчӗ ҫак календарьсене. Эп каласшӑн ытти тӗрлӗ исполнительнӑй влаҫӑн муниципалитетсен те ҫак календара илмелле и ҫак календарьпа усӑ курмалла хӑйсен тӗсӗнче, пурнӑҫӗнче. Летопиҫ календарьне кӑларма хутшӑннӑ ҫынсем пысӑк ӗҫ туни пирки презентаци вӑхӑтӗнче Чӑваш наци библиотекин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Александр Магарин та каласа кӑтартрӗ. Календарь уйрӑмах хальхи саманара ҫитӗнекен ӑрушӑн пархатарлӑ пулнине асӑнчӗ. Пахалӑхлӑ хут ҫинче пичетленӗ, тӗрлӗ сӑнӳкерчӗкпе пуянлатнӑ, алла тытма кӑмӑллӑ календаре хальлӗхе 5000 экземплярпа пичетленӗ. Ҫителӗклӗ тиражпа кӑларнӑ теме иртерех-ха. Кунта революцичченхи тапхӑр та пур, диаспора тепӗр ӗнтӗ, республика тулашӗнчи чӑвашсем пирки каласа пани кунта питӗ нумай. Калӑпӑр, унта паллӑ ҫынсем, Олимп чемпионӗсемпе призерӗсем, Совет Союзӗн геройӗсем, Россия геройӗсем те пур республика тулашӗнче калӑпӑр, вӗсем пурте кӗнӗ. Александр Вражкин ҫак календаре кӑларнипе ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Черетре ҫӗнӗ ӗҫсем. Тур пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан эпир кӑларасшӑн кӑна виҫҫӗмӗш форматпа мар, ҫапла тӑваттӑмӗш форматпа ӳкерчӗкӗсене вара кашни дата тӗлнех ӳкерчӗк тупасшӑн. Вӗсене тупма май пур. Календарь тухни унӑн авторӗшӗн те, вулакансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Республика кун-ҫулӗнчи паллӑ пулӑмсем пирки пиртен кашниех пӗлме тивӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика.